Producer Mike, ku cï bä yäi yäi. Kuën ɣer, ɛn kën Nhial Anyuc Lek, wën ë Caudit, Nhial Makuɛr Rial, Awar Maŋɛɛr, ɛn kë Thɔn Wudut. TI Promotion, Promoter Gabi, DJ Dot, the whole mix master. Diɔ̈ɔ̈r ë kuën cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma buu, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awar ajɔ dhëŋ në kuën ɣer. Kuën cï thiëëc kuën ë rɛ̈ɛ̈r bum nyiëër, kuën ë man flower, ku ya nhiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuën cï ɣer döŋ. Ɣer aya duc në wɔ kuën diɔ̈ɔ̈r ë duŋda. Kuën cï thiëëc kuën ë rɛ̈ɛ̈r bum nyiëër, kuën ë man flower, ku ya nhiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuën cï ɣer döŋ. Wa cïn diɔ̈ɔ̈r däŋ ë wuɔc dhuëëŋ, ë cie diɔ̈ɔ̈r ë duken, diɔ̈ɔ̈r ë kuën ɣer, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silver, ku ya riëu riëu, ku nɔn mɛɛny nyan ë wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn mɛɛny adɛn ë lek, ku ya mɛɛny löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë cït ɣer däm acï dhuëëŋ tiaam, diɔ̈ɔ̈r arëk yiic, diɔ̈ɔ̈r ë kuël yiic anyuɔɔth dhuëëŋ dït thɛɛr, jiëëŋ ë kuën ɣer warum. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silver, ku ya riëu riëu, ku nɔn mɛɛny nyan ë wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn mɛɛny adɛn ë lek, ku ya mɛɛny löŋ, ku ciɛl lɔ woi. Kuën bäny, kuën man ma buur, ke man nyan thii, ku man ma yen. Kuën ya jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man Marial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn na kuën bäny, kuën man aduŋ akuën ë deŋ gur akal. Kuën ya jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man Marial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn na kodi. Ku ye kuën bäny, kuën Mary, ayom nyan Mathiëŋ Jɔlith. Kuën ya jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man Marial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn na kodi. Ë kuën ye diɔ̈ɔ̈r bɛ̈i duɔ̈ɔ̈r dɔ̈k tïŋ ë diɔ̈ɔ̈r duŋdɛn cï rɔt piny, ë cï lɔc ayam de kuc, kuën ye rɔt gɔ̈ɔ̈r ë tim duɔ̈n nïm, kuc kaŋ luɛth ë jɔ piath ë daai, kuën ye nyal mek tï jɔ diɔ̈ɔ̈r dhïn, Nhialic awä ca thiaakdu, ku ba ya lath ë kuën ɣer. Diɔ̈ɔ̈r ë kuën cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma buu, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awar ajɔ dhëŋ në kuën ɣer. Kuën cï thiëëc kuën ë rɛ̈ɛ̈r bum nyiëër, kuën man flower, ku ya nhiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuën cï ɣer däm. Ɣer aya duc në wɔ kuën diɔ̈ɔ̈r ë duŋda. Kuën cï thiëëc kuën ë rɛ̈ɛ̈r bum nyiëër, kuën man flower, ku ya nhiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuën cï ɣer däm. Wa cïn diɔ̈ɔ̈r däŋ ë wuɔc dhuëëŋ, ë cie diɔ̈ɔ̈r ë duken, diɔ̈ɔ̈r ë kuën ɣer. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silver, ku ya riëu riëu, ku nɔn mɛɛny nyan ë wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn mɛɛny adɛn ë lek, ku ya mɛɛny löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë cït ɣer däm acï dhuëëŋ tiaam, diɔ̈ɔ̈r arëk yiic, diɔ̈ɔ̈r ë kuël yiic anyuɔɔth dhuëëŋ dït thɛɛr, jiëëŋ ë kuën ɣer warum. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silver, ku ya riëu riëu, ku nɔn mɛɛny nyan ë wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn mɛɛny adɛn ë lek, ku ya mɛɛny löŋ, ku ciɛl lɔ woi. Kuën bäny, kuën man ma buur, ke man nyan thii, ku man ma yen. Kuën ya jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man Marial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn na kuën bäny, kuën man aduŋ akuën ë deŋ gur akal. Kuën ya jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man Marial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn na kodi. Ku ye kuën. Kuin bäny, kuin Mary, ayom nyan Mathiëŋ Jɔlith. Kuin Ajaŋ Jaŋ ye tïŋ yï mɔ̈r Marial, kuin diɔ̈ɔ̈r Duken, kuin ɣer, kuin ye dïn akut. Ee kuin ee diɔ̈ɔ̈r bɛ̈ny duɔ̈ɔ̈r dɔ̈k tïŋ ee diɔ̈ɔ̈r dundɛn cï rɔt piŋ, ee cï lɔc ayɛm de kuc, kuin ye rɔt gɔ̈ɔ̈r tïŋ guɔ̈n nïm, kuc kaŋ luɛth ajɔ piath daai, kuin ye nyal meth bï jɔ diɔ̈ɔ̈r piŋ, Nhialic awäc athiäŋdu, ku ba ya lath ë kuën ɣer. Diɔ̈ɔ̈r Kuin cï malaika, diɔ̈ɔ̈r duŋ cuɛi ma biäth ke deŋ ma bur, diɔ̈ɔ̈r dït duŋ awär jɔ dhëŋ në kuin ɣer. Kuin cï thiëëc kun ë buŋ nhiëër, kun man flower, ku ya ŋiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dɔ̈ɔ̈r anɔm, kun cï rik adäär. Ŋiɛɛr aya duc në wɔ kun diɔ̈ɔ̈r duŋda. Kun cï thiëëc kun ë buŋ nhiëër, kun man flower, ku ya ŋiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dɔ̈ɔ̈r anɔm, kun cï rik adäär. Ku acïn diɔ̈ɔ̈r däŋ ye wuɔc dhuëëŋ, ë cie diɔ̈ɔ̈r ë Duken, diɔ̈ɔ̈r ë kuën ɣer, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn mɛi nyan awɔɔr ma cam ya, kun dït ɣɔn mɛi atɛ̈n lek, ku ya mɛi luŋ. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ, diɔ̈ɔ̈r ë cït ɣadam acï dhuëëŋ tiaam, diɔ̈ɔ̈r arëk yiic, diɔ̈ɔ̈r ë kuël yiic anyuɔɔth dhuëëŋ dït thɛɛr, jiëëŋ ë kuën ɣer warum. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu. Ku nɔn mɛi nyan awɔɔr ma cam ya, kun dït ɣɔn mɛi atɛ̈n lek, ku ya mɛi luŋ, kun ciɛl awɔɔi. Kun bäny, kun man ma bur, ke man nyan thii, ku man ma yen. Kun Ajaŋ Jaŋ ye tïŋ yï mɔ̈r Marial, kun diɔ̈ɔ̈r Duken, kun ɣer, ku ye dïn a kun bäny, kun man aduŋ a kun deŋ Burakal. Kun Ajaŋ Jaŋ ye tïŋ yï mɔ̈r Marial, kun diɔ̈ɔ̈r Duken, kun ɣer, ku ye dïn a kodi. Ku ye kun bäny, kun Mary, ayom nyan Mathiëŋ Jɔlith. Kun Ajaŋ Jaŋ ye tïŋ yï mɔ̈r Marial, kun diɔ̈ɔ̈r Duken, kun ɣer, ku ye dïn a kodi. Ee kun ye diɔ̈ɔ̈r bɛ̈ny duɔ̈ɔ̈r dɔ̈k tïŋ ee diɔ̈ɔ̈r dundɛn cï rɔt piŋ, ee cï lɔc ayɛm de kuc, kun ye rɔt gɔ̈ɔ̈r tïŋ guɔ̈n nïm, kuc kaŋ luɛth ajɔ piath daai, kun ye nyal meth bï jɔ diɔ̈ɔ̈r piŋ, Nhialic awäc athiäŋdu, ku ba ya lath ë kuën ɣer. Nhial Nyuc Lëk kun Caudit, Nhial Makuërial, Awär Maŋɛɛr, ɛn ke Thɔn Wudut. TI Promotion, promoter Gab Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan thɔŋ Blawa. Pan Bor yï duk la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ yök kuɔr yal ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën. Acï nyan thɔŋ Blawa. Pan Bor yï duk la jɔr nyan piɛth nɔŋ awet. Ku tïŋ yök kuɔr yal ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu rien ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu rien ë daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth. Tïŋ kuny Deŋ Rɛɛŋ, guɔ Yaŋ Makër, guɔ kuny Deŋ, guɔ Duɔn Abor, guɔ Duɔn Thɔn Ɣer, nyan Thɔn Mariɛu, guɔ Kur Tɔn. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu rien ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu rien ë daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth. Tïŋ kuny Deŋ Rɛɛŋ, guɔ Yaŋ Makër, guɔ kuny Deŋ, guɔ Duɔn Abor, guɔ Duɔn Thɔn Ɣer, nyan Thɔn Mariɛu, guɔ Kur Tɔn. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu rien ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔɔr. Ë kɔɔr ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nu rien ë daai. Nyan duk aye dhiëth ke nɛŋ piɔ̈u nyïïr ke duŋda. Nyïïr cï dut, nyïïr cï baai tuɔ̈ɔ̈m, cï Queen Elizabeth, nyïïr cï mɔɔny lɔn piɛth. Nyal ë duŋda lath ke leŋ yeth ke cï mom liɛɛt anu. Nyïïr ke duŋ akö, nyïïr ke duŋ kuël. So, introduction, ira du be lobe, e birthday, e ya baya, e le ko. So, it is a working man, who be celebrate with. So, introduction, very good. So, kɔc juëc ke wuɔ̈t aliu. Na cï raan aa cɔl lɔ liu raan. So, ku ye tïŋ, ke yïn lɔ bï rɔt jɔt ku bï bɛ̈n jam ku liu raan ë wun. So, wun at, they are enough raan. Because bï yïn cɔl. So, introduction aya yök ëtök. So, raan bɛ̈n ëmën, ë raan tök. Wun Yar. Wun Yar. Wun Tɛ̈ɛ̈n ë rɔt tui. So, wun Tɛ̈ɛ̈n ë rɔt tui. So, ana ë rɔt tui. So, kë bï wun tënë. So, wun Tɛ̈ɛ̈n ë rɔt tui. Acïn kë bï ku lueel wo kɔc rëër tën wo cï dac bɛ̈n wun miɛt, cï thaa thiëër ku rou ka bï wo tïŋ. Wo kɔc ke lɔ. Na cï wo cɔɔl ke wo tui ka cï rac met ëmɛn nyanda. Ku duken ku tui tök tök. Wo cïn këdït ë ya lɛc yen aye lueel. Bï Nhialic loor, bï cïn meth bɛ bɛ̈i yen tïŋ en piny nɔm. Ye kööl yen ë kööl tïŋ Yäär Bayak piny nɔm. Ke tɔ̈ päl piny. Wo cï bï ɣet dït, ë ya lɛc yen aye Nhialic dhuɔ̈k lɛc. Bï mɛnhde bɛ bɛ̈i, bï birthday bɛ looi. Ku bï tiŋde bɛ looi cï birthday de, bï baba de, ku mama de, bï ku gup pial, ku kuande ëbën, bï ku gup pial, bï piɛth cït kënë ya looi, yen acï bï ɣet mec. An bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Aŋɔ̈ɔ̈r ku an Bor, të jënë të tɔ̈u yïn thïn ba la lueel, an Deŋka Bor. Wek ca keek leec kɔc ke Nhialic, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt në ye köölë, kë cï Nhialic wok ca cuk taac cït kënë. Can nyin ë nyin ë kuat. Raan ë raan a puɔ̈c tɔ̈, rin ke döŋ. Ke lɛc kɔc ke Nhialic wun ye köölë. Can ka ke ya cï Nhialic bï bä. Ka luɔi ke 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 ka lëu ba juëc ke tɛ̈n aa bä ke miɛt piɔ̈ɔ̈th. Aa tïŋ ya lɔ ka akuma tënë tɛ̈n. Na wään tïŋ, ke nyan wën ë kan ye piny, cï nyan bï ya ka kan, ke rin ke yïn ku ŋɔ̈th Jɔŋdït. Wɔ thiäŋ wën akɔ̈u. Wala ka cï Nhialic looi raan cï ka kueen raan cï kë pɛ̈i, cï kë mɛn raan cï kë mɛn. Rin ke bɛ̈ny. Nyan wën cï ye ku dhil rot. Nyan ka dït, ku la nyan cɔl Nhial, ku jɔl Nhial. Rin ke wun ku ŋɔ̈th ku Jɔŋdït. Nyan ë bï rɛɛr akɔ̈k Nhialic ke miɛt piny. Nyan wäär raan ë diaak piɔ̈u lɔ la yïn, bä tëër mɛn mɛn ke looi ke ya piɔ̈u lɔ. Na cï Nhialic cän ka bɛ̈n ye kun, ka bï mat kɔ̈k Nhialic, ka cï Nhialic bɛ̈n ka Nhialic. Rin ke wun ku ŋɔ̈th ku Jɔŋdït. An wëër nyɔ̈l, na bɛ̈n wëër nyɔ̈l atekic. Tian nyan Döŋ City, tian nyan Abëë paan Aliu, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acï piɔ̈u miɛt kɔ̈k ke Nhialic, cï miɛt piɔ̈u ka bï wo cïn këdït bï lueel. Kë ya nɛn wä aya, ee bï yic. Nyin dïn ë malën man ë ca puɔ̈l ku nyin wut. Cïn a thiaak acän jam thïn rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca keek leec, wek kɔc cï bɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Wala barka dhal. Lake State. Wun aca muɔ̈th arëët. Aca muɔ̈th arëët ke Nhialic ëbɛ̈n. Cï loi rɔt, ë kë puɔth bï Nhialic ë cï bɛ̈n. Nyan tï tëë tɔ̈ baai tɔ̈ cï Nhialic ë yiëk kɔc ë ye kööl. Ku bï käkë, cï min, wun mam luui wala tɔ̈ baai tɔ̈, ë ka nin tëden luui yen thïn. Tɔ̈ baai tɔ̈, ka bï nin ke nyan. Kɔc ke ruääi ke ya bɛ̈n, abï gup pial. Birthday cï cɔɔl ë kënë wei, acie kërac. Ke yen wok mïth, acïn këdït bï lueel thïn. Ke kë puɔth ë pïïr ënë cak tak cï kë cïn ë ka buɔ̈t piny këlä. Ë pïïr ënë cɔlku acie käk bäŋ, Nhialic ënë cɔlku buk gäi röt, buk gup pial wudhe. Yen, nyan cï tëë cï dhiëëth baai tën, ë nyan baai ëbɛ̈n. Bï ruääi ke wook Thudan, ku bï ruääi ke Buɔɔr, bï ruääi ke mïth Agar, bï ruääi ke Nuɛɛr. Ya raan piny nu, anhiaarku, nu cök bɛ̈n, ku gäi Nhialic. Bï nin ke mamade ku man dïtdu ku wun dïtdu. Ku jɔl a man. Ɣɛn, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈n, rin wä rin kedhie, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, ba ŋuɔ̈t raan dɛ̈ wël wël wël. Bishop, Mama Bishop, wek cuk ke ŋɔ̈ɔ̈th, ku wek cuk ke luɔi, wek cuk ke leec, bɛ̈n cï wek bɛ̈n, ku jɔ wo wodhie. Ee Ëkööl wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ku mit wo piɔ̈ɔ̈th yen mɛnh thiin yen cï dhiëëth, ku cï runke cï ke cuɔp. Acïn raan ë ye looi yen Bɛ̈nydït ëtök, yen ë yen looi bï run ku bä ke yiëk. Awo lec Nhialic, nyan thiin abï guɔ̈p pial, ku Yecök abï lɔ bɛ̈n ke mïth ë kɔcken. Cɔl abï mɛnh bɛ bɛ̈n ë Yecök, ku yen guɔ̈pde abï Nhialic abï thieei, ku abï runkɛn kë abï ke nyɔk yök en keek. Agut thaa bï yen, bï thiëŋde bï yen bɛ looi, ku bï birthday de bï bɛ la looi kekë mïth ke miäk paande. Ku bï wun bï guɔ̈p pial ku piɔl man guɔ̈p. Acïn daŋ ku looi, ke Nhialic lieu thïn, ke Nhialic yen aduk nɔm lɛc, wo wodhie wo kɔc cï ŋic, acan cï nyan thiin ë tɔ̈ cuk runke. Ee këde miɛt ë piɔ̈u, buk bɛ aa lui në käk miɛt ë piɔ̈u, ku bï käk ë wok dhal, bïk bɛ döŋ cin, bï Nhialic bï kek bɛ nyaai, ku bï aa käpiɛth ke ku ke looi. Kënë acï wok Nhialic döŋ nɔm lɛc, wek lɛc keek wedhie, wek kɔc cï guëër, ku jɔ a wok wedhie. Miɛt piɔ̈u ën akäc wok ëkööl baai tënë. Adöŋ wok Nhialic nɔm lɛc, cɔl buk aa looi ke këpiɛth thaa thok ëbën. Ku cï käk ë wok dhal, käk ë wok gël nïïm ë kärac luɔi rac, bï Nhialic bï nyaai, ku bï aa käpiɛth ke la tueŋ wok, rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn kɔc tɛ̈n ë raan ë jam ɛn cɔl Athunta Nyan Ayuɔ̈r, ɛn ë tiŋ na Padaŋ. Ku na le bɛ̈n ke yɛn ë, acïn Apadaŋ bɛ tɔ̈, ë Nhialic yen acï wok aa mïth ke Nhialic wodhie. Aka cïn kë cɔl kuat ku kuat, wok aa mïth ke Nhialic wodhie, rin ke Bɛ̈nydït. Okay. Ku bï ŋiɛc ke lɔ tueŋ. Cause yïn ŋɛk anɔŋ yic den. So të cï luɔi rɛny thïn Apadaŋ ënɔm tëde, aca bï jam ke yen. Ya, abï bɛ̈n sign man ya, naar, na tɔ̈. Duɔ̈kkë guɔ̈p bï gäi wek ŋuɔ̈l kë can bɛ̈n ya kuɔ̈c nɔm. Man aŋa nyan ënë, ku wek. Ɛn ë cɔl Aduŋ Nɛm Kuany ɣɔn, ke kɔc ya gäi gup ke cä duk jat ka guiir. Ban ŋɛk ruɔ̈n ë man ë dhiëth en. Ë nyan ënë. Kënë lɔŋ ë bäär ya ku kënë. Këdït ɣɔn, wok ŋic ke tënë wok ɣäl wok cï juëc. Tök kënë yeku looi wok kɔc ke cɔl ɣäl. Yen, ë lɛc ëna dhuk Nhialic ye köölë. Në ruɔ̈n cï Yäär Peter Bayak lɛ̈m tim. Nhialic abuk bɛ̈n dhuɔ̈k lɛc, bï wään wälɛ. Ee kënë yen ë looi wok baby shower de. Baby shower de looi ku wälɛ. Wo ke naŋ rɛɛc, wo ɣäl kɔc akën bɛ̈n. Në ye köölë ke ke läm tɔŋ Nhialic, bï run däŋ rou tim tɔŋ Yäär, ke ɣɔl bï bɛ̈n ëbɛ̈n. Acïn ɣɔl kënë Nairobi, biak ɣäl akën bɛ̈n. Na tök ke ciëën ka bï bɛ̈n, ka bï bɛ̈n wok lik. Ku kënë kɔc lik ayek looi, ke liu cin. Wok lik Nairobi, wok ɣäl të juëc ɣäl thïn ë Nakuru. Ke yen kënë acïn raan paan Thiɔ̈ŋ cï bɛ̈n ëmën. Ɛn tɔ̈, ë nyin diëc ka ye nyan Abul Gäŋ Thiɔ̈ŋ. Yen, wok mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Buk aa thiɛɛi bɛ lim, bï ke bï wok yäär cök bï bɛ bɛ̈n. Yen ë kë thiëëk Nhialic, bï ku lɔ̈ŋ, ku kɔc Nhialic wok bï kuany, kuany Malɛŋ. Yäär acï nak ruɔ̈n, yen ë ruɔ̈n ku bï tɛ̈m tïŋ. Yen ë ke ye thiëëc, ku yen ë ke ye nhiaar baby shower. An cï kɔc tɛ̈n rin ke wun, ku wa ku jɔŋ rin ajak. Because kënë miɛt piɔ̈u ëbɛ̈n, ë thuɔɔr ë kë thiin dɔn tɔ̈ kënë yïn. Mën ë lɔ walɛn. Walɛn, sign man ya. Cïn raan tɔ̈? Okay. Mïth ke jɔk. Mary mïth ke jɔk. Acï gɔ̈ɔ̈r, acï yen Peter Gäi Kɔ̈t. We cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët në rin ke Bɛ̈nydït. Kë buk kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n ë kë piɛth. Wo kääc kë piɛth arëët. Nɔŋ raan kuc ɛn kɛn ë cɔl Peter Gäi Kɔ̈t. Kë ba lueel ë kë koor. Në kɔc jiëc tënë, ke ɣɛn ë kääc nyin ë naaric. Ku kɔn nɔŋ kë cï Adut lueel wën, cï lueel awär yïn abï rɔt jɔt lëu wën kööt. Ɛn cï gäi man aya. Can man de Nairobi cïn kɔc ŋuɛ̈n tɔ̈ thïn. Ja tïŋ ë kööl. Wala jɔ ya këdɛn dhiëth dhël ɣok dai luui thïn, wur röör, yök lueel an, ee kënë diäär kekë mïthken, yen cï rɔt ja ŋiɛc looi, ke yen aja kuc. Can an, abɔ̈ Junub, ku kuan tɔ̈ Nakuru. Na ye wään, ke wun yäär ja yuöp. Jɔ lueel, ke thiëëde, abï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt nhiäk, yen ë yomden dhil yen nhiäk, day 24. So yen kënë, na lëu röt yïn de bala. Yen aca rɔt jam mat, yen aca bɛ̈n wën, abɔ̈ nu röthii kedhie, röthii rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n wɛ̈t thaniin, atɔ̈u tɛ̈n kedhie. Ë wo bɔ̈ yen can buk bɛ̈n tïŋ, buk miɛt piɔ̈u, buk bɛ̈n looi, buk bɛ̈n rɔm kënë week. Acan këpuɔth, aye yök kɔc gup. Athiɛɛi cïn däŋ yen bɛ̈n biic thïn, ë bɛ̈n biic kɔc gup. Cï man wën cïn ye lueel kɔc dït, nɔŋ märkiɛn cï ye lueel wën, kënë yen ë kë cït ke yen tɔ̈u wok thïn. Birthday ë yäär, nhiaarku, buk cɔɔl Nhialic, bï Nhialic juak run juëc. Bï lɔ të cït yen ye puɔ̈n raan thiëëc tënë Nhialic. Bï ya miɛt guöp tënë wok, wok kɔc cï wok ke bɛ̈n. Buk ya looi ye ruɔ̈n. Run nɔm en kë tɔ̈u wun cin, pa gut en cï ruɔ̈n cin en kë tɔ̈u, ke buk ya looi wok piɔ̈ɔ̈th ya. Kënë, alë ba lueel, alë buk dhil kän Bɛ̈nydït ya. Ku yen acɔk wok cï dhil röt. Ɣɛn, baai tɛ̈n, kɔc kɔ̈k alë bï gup gäi cï min paanden ë yïn Malaŋ. Atɛk däŋ alë bï gup gäi të can duɔ̈ bɛ̈n ya nɛ̈ɛ̈r de mïth biic tɛ̈n ya. Nyan ë tueŋ. Alë bï raan däŋ, alë bï ric nɔm ku lueel yen ë ŋu loi röt ya. Ɣɛn ka ye gäi kööt. Raan ë cɔl Jɔk Lɛm, nɔŋ ba yen Lɛm, yen ë wëndït yen Jɔk, ë nyan ka yen cï thiaak, nyan ë cɔl Adit. Adit yen ë ŋuɛ̈ɛ̈th thii tɔ̈ bï thïn nɔŋ ë raan ëbɛ̈n, yïn Lɛm atɔ̈u tɛ̈n, ku jɔl a Awuɔu atɔ̈ bï tɛ̈n. Raan muthul keek, ë yen Peter Bayek. Peter Bayek ya, të nɔŋ raan cï lëu ba lɛ̈k wek ya dɛ̈ŋ can wo go raan bɛ̈n ŋic. Wään wok cï ŋɔ̈ɔ̈r të nɔŋ ë raan daai Facebook yic, ke wään ŋɛ̈ɛ̈r wok won paan col ku leek. Ku wɛn në miöör cuk la thɔn wut wɛn len leek thɔn miɔɔr, kɔc ë cɔl kuc. Ka ŋääc ë la thɔn miɔɔr ya. Ë muɔɔr bï tënë. Muɔɔr man yäär en le thɔn ɛn, miɔɔr Majök. Yen acï la thɔn ɛn ya dɛ̈ŋ tëtï. Ke cï tääu nyan kɛ̈i kɔ̈u. Të nɔŋ raan bï ye kuɔ̈c jɔt ëlë, can alëu kɔc riic nhïïm ënë yan nhiaar can ba wau piɛth can ku bäk piŋ. Majök kënë mënë, ë Majök cï raan ë cɔl Peter Bayek kënë raan ë cɔl Jɔŋ Cäär, Abuna Jɔk. Ke cä la yök wɛn ke ka cï nyinduön naŋ nïn ëmääth ka cä tuŋ kan piny ke cä kɔɔr bï ja këdäŋ looi, lakin acä la puɔ̈c, acä ja la puɔ̈c jök ala maŋ thar miɔɔr piny nyan ë jök lueel an jɔ rot. Ɣɛn man, min rɛ̈ɛ̈r ɛn pan ë cɔl Nakuru tɛ̈n. Ë Majök ënë ye këde ja tëëk anɔm ënë ya ja piŋ, ënë ya woi ke yen ja kuany cök. Kënë na we cï guiir wën, ke we ye kɔc ke Nairobi, bï diɔ̈ɔ̈r bï bɛ̈n wën, ku bï sound system bïk piath. Da wo cuk kuɔ nhiɔɔr ric wën tënë can ɛn diktor nhiɔɔr. Da wo cuk kuɔ nhiɔɔr da ka cuk ke ric. Dɔc kuɔn kë. Wo ye këdäŋ, wo ye lɔ̈ɔ̈r ke jal a thiëc thok, lɛ̈k ba jɛ ku kɔɔr ku buk lɔ ku yök muɔ̈th kënë, na cuk jak kääc ka jɛ thiëc an ye dhïdhï. Yïn jɔ lɔ kï lɔ ciëën yï gɔl. Tääu diäk kakënë. Nyan thïn ë cä yäär, abï Nhialic, abï juak arëët. Këdït, agut cï man wën, anhiaar can wo, bï Bible en cï kan kueen. Bï ya wɛ̈t Bible en kɔn lueel, ku bï wo ca cuɔl ke wo cïk lɛ̈k wɛ̈t Bible. Ka bun cï wɛ̈tden kan lueel. Can ënɔŋ kë rɔt looi ë ja kuc wën yen pan Nuur na ye pan ɛn Juba. Ke wo bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈ŋ dhaman Bible. Ku dhaman wën yen jiɛɛm wok, wo cie ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Aye lueel ni a jam, ni a jam, ni a jam. Na cï ŋɛk cï kɔc ja thök jam, lëu jɔ kɔɔr bï ja yen abun. Ka cïn wɛ̈t ben ku nyɔk de piŋ wok. Cïn wɛ̈t ben nyɔk de piŋ yen. Kënë, Yen ë yan lueel, ë të cï rɔt looi ya. Këriëëc ëbɛ̈n, abï tɔ̈u ya cï të cï guiëër ë piɔ̈udiɛ̈, abï tɔ̈u kenë week. So, one more time, time ë pan aye wek ŋoot jam kuc. So, na ŋoot kɔc bï ŋoot kɔc jam. But ë time entertainment. So, kënë. So, ku na liu kë, aye lëu ŋoot time entertainment, awa yen, nyïïr ke Duk na lɔ raan tɔ̈. Nyïïr ke Duk. Kɔc ayɛn thɔn cuɔl. An, ë wala ŋac. Pan ayɛn col. An, kääc ë kë gäk. An, wa kɔc kë gäk piny tïŋ. An, ë nyan yï aŋic. An, cï thiaak piny. An, mit piɔ̈ɔ̈th ë dït. Birthday Yäär, amiɛt ɛn piɔ̈u. Ee kë piɛth arëët dït, an, mit piɔ̈u arëët, ku raan ëbɛ̈n amit piɔ̈u. Nhialic kɛ̈n week, ke kɔc ëbɛ̈n, pan ë Yäär, ke ya wek kɔc ëbɛ̈n Nakuru, ku kɔc ke kën, ke ca kek leec. Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔk ëbɛ̈n, ku Yäär wïc cïn bɛ naŋ wɛ̈t akëcken, ku nyïïr akëcken. Ku bï kë cït kënë abuk bɛ looi në thaar. Ba yɛn lɛ̈m, acï wɔ cieŋ arëët. Acï cieŋ wän keek. Ɛn an dhiɔm tën, ba lë ba ŋot ke guiɛɛr, lë ba lɔŋ thiin käŋ lë ba guiir. Ɛn nyan dhiɔm ë jɔŋ cäär. Ee ɣɛn adït, ku lɔ nyan wut acï. Ke ɣɔn cï cieŋ, ɣɔn cie jic tënë. Aya tïŋ nyan kënë den, ku ɣɛi wala ke thiëŋ. Ɛn ë të tɔ̈ wok thïn. Na nɔŋ kë looi, ɛn cï lë ba liu thïn. Ye këden, ye kënë mɛnhden. Acie, ɛn cï lë ba liu thïn. Go kënë amiɛt ɛn piɔ̈u, kënë dhiën aa röt wën. Ya kɔc cath kënë, tɛ̈ cï ku jam në wën. Nyïïr akaka, kë rɛ̈ɛ̈r piny tënë. So, aja kuc wä bï röt jɔt wä kɔc, wä bï jam ku tuɔɔc. Ka den cak bï jam na. Ënë nyin akë. Ɛn tïŋ. So, acïn dït bä an ye tïŋ. Ënë tïŋ awä bï diɛt. Wä bï kuɔt. Ka nhiar bä däŋ acan buk diɛt ke wɛ̈t akë. Ke kɔc bɛ bï. So, kënë, ama kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke bun wä bï jɔl. Yen ariɛn cï ke bä kan can kan kɔc wä bï can. Ee kënë path arëtic. Në bï luui wïc, abï Nhialic juak, ku bï rëër wɔ tɛ̈n, agut bï dït piɛth gäm ku le dït. An Nhialic wɔ buk pial tɛ̈n. Ke tɛ̈ wɔ bï bɛ cɔl wɔ friend, ku cïn wɔ cɔl aka. Yen cïn këdït bï luɛɛl jam de bï kɔn tɛ̈n. Raan bï wët Nhialic ben lueel acï bɛ lɔ bï maath, ku abï bɛ̈n. Man ë kɔc riëëu keek kan bï cïk abui. Ku cï lac ë thaa looi cï guëër. Ku cï ke looi, ku cï ke leec rin ke wun ku waa ku jɔŋ rin acïk. Acie Nhialic pïïr. Raan cï bï wook apiɛth. Kë yan ë lueel ka yuk kɔc leer bï yen, mɛn en a kë jɔ birthday, kööl piɛth ëmɛn, yen na ŋic ku kë yuk looi ku bɛ 12. Cie Nhialic pïïr. Ye ŋa ye ŋic kë yuk looi në pɛɛi de 12? Ye ŋu kë yuk looi? Birthday Jesus. Acie Nhialic pïïr. Woi cï në pɛɛi ni tök, pɛɛi de tök. Woi tök lɔ̈ŋic, ku löönyku piny, ku wo looi ruɔ̈ɔ̈n. Aye ku ŋic ke ye Kërtho abï dhiëëth në pɛɛi 25. Ku wëi, agut cï run abï. Ke ka ye piɔ̈ɔ̈th miɛt kedhie, Kë ye lɔ, ye malaath, agut cï kë cie lɔ, kë ye tɔ̈u käke cök. Na cï bɛ̈n ë thiëër ku rɛu ku cï bɛ̈n, ke pɛɛi nyïn 25. Ke raan ëbɛ̈n ye ŋö looi? Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan ëbɛ̈n ye ŋö looi? Ee lɔ lɛɛk ëbɛ̈n. Ee ɣööc aa lɔn piɛth ëbɛ̈n. Ee ye kɔ̈u cieŋ. Ee ye ŋic, agut cï mïth ke ya lɔ cä nɔm. Ee ye ke ŋic, ke kë cï bɛ̈n, ee kööl ë dhiëëth de Yecu Kërtho. Yecu Kërtho, ee ye lueel ka bï dhiëëth, ee ye dhiëëth në kɔc piɔ̈u, ku ka ye dhiëëth në piɔ̈u. Wo mit piɔ̈ɔ̈th wodhie, ayok ŋic man adek yen kööl ɣɔn ë dhiëëth yen acï cök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke wën yan ë lueel man adek yen ayok jɔ kuɔny lɛɛr. Kööl ë dhiëëth de Yecu ke yok looi thïn. Aye lɔɔr ë Nhialic, aye diɛɛr ë Nhialic ka yok ke ye wok ë Yecu Kërtho lɛc nɔm. Yen, Panan Peter Gai Kuöt, yïn cuk loor, wo kɔc ke paan cɔl Embakasi, në nya yök yï thek, wën ë kɔc cath kenë yïn në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc cï guëër, kɔc cï bɛ̈n ye wec kënë yic, yan kë tɔ̈u wɔ thïn ë wec. Ee cɔl nya yök yï thek, ku ee cɔl Embakasi. Na cak bɛ̈n, ke we cuk ke cuöt thïn, wo kɔc tɔ̈u në kanitha yic tënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Birthday acie guëër. Dhiëëth de Yecu Kërtho aye guëër, ke yen ye guëër, ka yek looi thïn, aa käk ŋö? Aa käk wëi, aa käk dɔɔr, aa käk nhiëër, aa käk lɛɛc. Të cïn birthday de mɛth bɛ̈n bɛ guëër ë kï, të cïn ye woi thïn, acï bɛ̈n yök, acie door cï Yecu Kërtho, aye door në nhiam de kɔc gup. Acie Nhialic pïïr, aye door në nhiëër de kɔc gup, ye ke kë cïn ye guëër arëët. Ëmënë aye ŋic lɔɔr abï lɔ diɛɛr, kɔc ka bï lɔ kɛn diɛɛr ke lɛc, acie diɛɛr ke Yecu Kërtho, ee yen kë cïn raan ëbɛ̈n, ëbɛ̈n bɛ guëër. Wo bɔ̈ në pɛɛi, në thaar 12, ee yen ke bï, ke ku bï ku bɛ̈n looi, ee lɔ̈ŋ, wo bï Nhialic bɛ̈n caal, bɛ̈n cïn thɔɔl ë yäär, ba yek, abï Nhialic kenë week, week kɔc cï guëër, kë bɔ̈ ke lööm, ee kë cɔl nhiëër, ku mät, ku jël ya luɔi, ye wo Nhialic luɔi, lɔku në luɔi diɛɛr, ye ke ker, ke ke käk lɛɛi, aa käk nhiam de Yecu Kërtho. Mɛnhthiinë, wo Kërthanoi cï guëër, wo wodhie, wo ye kɔc ke Nhialic, aye ŋeer ajɔl alɔ wei yetök. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wo cï ke cɔɔl, wo cï ke yöök nïïm, raan ee rɔt jɔl athany wei yetök. Ku yïn, yïn cï gam, ëna lɔ Yecu Kërtho lɔ cie looi, lɔ luui në käke piɔ̈ndu, käke guɔ̈pdu, käke nhiamdu, ee këdu kënë. Ku yïn, Yecu Kërtho cï cɔɔl, kë luɛɛl, aya luel wek kɔc cï guëërkë. Dɔmku wecin në kïn ë dɔɔr, ku thiëëcku mɛnhë, bï aa raan ëkööl ciëër, ka bï bɛ dhiëth, ka bï në birthday de mɛnhë bɛ looi cï man ëköölë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn kɛn raan cɔl Mathayo Kɔ̈ɔ̈th. Etök. Ku piɔ̈u nɔm wok ke kun ke cɔl ner puɔ̈u. Ku abï ka lɔ Bible yic. Rin cï raan jam tënë ye cɔl Abraham Ajuruk. Ana manh Yurul, lakin ëkööl ana cie manh Yurul. Ana manh Junub Sudan ëbɛ̈n. Në cök de Bible, ke buk looi ke koor. Kë nyuɔɔth lɔ wɔɔk ëköölë, aa kal ke tɔ̈u ke thïn ke. Ajam në wël ke Luk, të nɔŋ yïn anɔŋ buk. Abï na tïŋ thïn, ku abï na yök thïn. Luk 1, Luk 2, ku gɔny në cök 1, cök thiinë. Ku yïn bï kɔc në cök 3. Wën Nhialic jam në wɔɔk në ye köölë. Na ɣɔn ë kakulkë, ke löŋ bɔ̈ nɔŋ Kaithar Augutho, ye bï rin ke kɔc kedhie bï ke gɔ̈ɔ̈r. Ku ye kënë, yen ke gɔc de kuɛn. Ku Kornelio, ee ye bɛ̈ny, ee ye gabana de Thura. Go raan ëbɛ̈n lɔ, ye ŋɛk lɔ paanden, bï rinke cɔk alek ke gɔ̈ɔ̈r, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke yen buk kuany ke thöŋ rɔt ye wɛ̈ɛ̈të, na ye wok në gup ke kuc lööm, lakin Nhialic në gupde, yen ke nyuɔ̈th ke buk lɔ ka looi në piny nɔm. Në wɛ̈t nyuɔ̈th ë kïn, ɣɔn dhiëth Yecu Kërtho, awuɔl liɛc man, ee raan ëbɛ̈n acï yɔ̈ɔ̈k ku le raan ëbɛ̈n ala rin ke, le ke ya gɔ̈ɔ̈r. Go kɔc röt aa jɔt ku le rin, le ŋɛk ye rin ke la gɔ̈ɔ̈r. Go Mary go rɔt jɔt kekë Joseph ku le ke rin ke le ke gɔ̈ɔ̈r. Ku wën cï Nhialic cïn yɔ̈ɔ̈k ku la yïn Mary, yïn Joseph, duŋ riɔ̈c. Kë liɛc yen kënë, këde jɔŋdït. Duŋ riɔ̈c në la le yïn kekë tiŋdu. Go nyuɔɔth, raan ëbɛ̈n bï na kë cɔl nyïc, kë na lëk röt në kakulkë, wɛ̈ɛ̈r thɛɛr tɔ̈ wook, ke wook cïn kënë nyicku. Ku në ye köölë, na thiëc wek cï min wän mäth kan en cï bɛ̈n en apanan. Tɛ̈kë dhamande, acie dhaman në kakalkë, ye dhaman cï lɔ. Nɔŋ tiŋ dït wën cï rɔt jat nhial ye cɔl Mary Acäŋdït. Ee raan ë dhaman cï lɔ. Na thiëc wek man ku jal wek kɔc thiɔ̈kkë. Passport du ye na? Passport aducdu. Ka nɔŋ raan lueel ku lueel akëdiɛ̈, ee kënë piny cɔl aŋɛk, run cɔl aŋɛk. Ku na ye wook ke këda bɛ̈n ayeku gɔl, ë pɛɛi tök, aye pɛɛi nïn tök, athiɛɛi Nhialic pïïr, yen ë thɔn ë yic. Ku na ye wek kɔc ëmɛn, ke ŋɛk acï kë ye cɔl nïn ke acï ke ya nyic, na le passport wën le bɛ̈n bei nhiaak, ka bï le bɛ̈n bei në rinku, ku bï le bɛ̈n bei në thaadu në thiëëth yic. Ku wook acie bɛ̈n bei në thaa ken kë thiëëth ke wook, acï tɔ̈ në wook në kakulkë. Lan wook, wok aa kɔc, wok aa kɔc ëbɛ̈n ë cäŋ yic. Në wook, wok acïn kënë ŋicku në ye thaa wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ wook ke. Ku në ye mɛn, wok aa puɔ̈ny mïthkuɔ, bï mïthkuɔ bï nak kë nyickë. Kënë ayeku mïthkuɔ yeku piɔ̈ɔ̈c, ke ya këpuɔth tënɔŋ wook. Ku ka yeku nhiaar acan buk ke ka cït kakë buk ke ya guɛ̈r ku yeku lɛ̈k mïth. Wek mïth, yakë ŋiɛc kɔc, wek mïth, lɔ̈kkë cäŋ de kɔckuɔn, bï ya yen ya duööc ënɔŋ week. Lan ke ke ye wunkuɔn ke looi ëbɛ̈n, wunkuɔn acï ke ye cɔl foundation de ke ye cɔl wuut acï ke jɔt. Ku acie wuut rin rɔt ke thïnkë, aye wuut ke rin. Në rin ke wun kuɔ ku jɔŋdït la yic. Na ye wok ke lëu buk lueel lan aye wuut kuan cï kɔc yïk ke foundation cï jɔt tënë aril, ee very strong. Lakin acïn yen foundation du në kë ye cɔl kuan riic, në thïn cïn yï dhiëëth, ku tääu tɔ̈ kɔc dït kuɔn, ku në tääu bï bɛ tɔ̈ yemeth, ba tɔ̈ në cök ken yiic, yen ke foundation. Ku na looi ku ke cï ke buk mïthkuɔ buk ke ya nyuɔ̈th nyïn, ë këpath kënë köölë ë ke cɔl piath, acan buk mïthkuɔ buk ke nyuɔ̈th kuɛɛr path. Bï raan ëbɛ̈n bï ŋic, ke cïn ë tɔ̈ kïn ënɔŋ wook. Wok aa rɛc wɛ̈t Nhialic. Wok aa rɛc wɛ̈t Nhialic. Na yeku wɛ̈t Nhialic yeku gam, ku yeku luui ka cït ka luɔi ku ke kën, ke Nhialic däk ye piath yïn däk jɔ yiëk wook. Ye piath yïn däk jɔ yiëk wook. Ku wook bï na yeku lueel na ye të yen nhiaak, ku ye të cï dhaman të cïn jat thuk, an, jɔl a jɔt ku jɔl a raan bï jal lɔ kanitha ye köölë. Yen ke cam raan ë cɔl, ë cïn lum cïn ye caal, ku le la raan ëbɛ̈n ë jɔt bï ŋa pïïr ke bï ke ya lɔ goor. Wook në ye köölë, ë buk mïthkuɔ buk ke ya nyuɔ̈th kueer. Ku ŋic, ku ke cɔk de bï bäk ke bɛ dhiëëth, ku ke cɔk de bäk puɔ̈n, abï bäk puɔ̈n ke rɔt bï ke ŋic. Kënë yen ke cï nɔm dan ye köölë, acan buk mïthkuɔ buk ke nyuɔ̈th nhiam nɔm yïn. Kɔc na ye piŋ ë puɔc, ku ŋa bï naŋ piŋ ë puɔc. Yen ë puɔc. Yen ë puɔc ë Nhialic. Kɔc bɛ̈n, wär kë cï dhɔ̈k ë cï. Kë liɛm ë wëi. Ë bä tɛ̈n ë kënë ni. Cï bï lec cï bä lɔ cï jam, ë man ë cï lec. Acan kënë lɔ ye yiëk ke cɔl, bï la puɔ̈c. Ë man ë cï tɛ̈n ë cï cɔl. Ku cï raan cï nin. Wo dhil yɔ̈ɔ̈k raan nin, ku cï nin, acan yen ë cï Nhialic de. Acï bä nɔŋ raan dɔ̈, raan dɔ̈ la pɛ̈i. Ku cï lɔ nɔŋ raan dɔ̈, raan dɔ̈ bï nɔ̈k. Go piny bï nin, go bï puɔ̈c, na yï gät, go bï cïn go bï nɔŋ ɛn. Go bï jɔ ku lɔ puɔ̈c cï piny, ku jɔ rɔt, yen ke cï path ku yen tɛ̈n ë kööl. Ya yen ë piny. Ku cïn ë gam, atɛ̈n ë piny, atɛ̈n ë piny. Ku cï bä dɔm. Ku wɔ cï yök ë cï nhial. Ku lɔ nhial ku wën Nhialic, nhial ku Nhialic da, ku ɣɛn buk puɔ̈th miɛt, lëk buk gam arëët lɔ bä buk ake wä kënë jat wei. Nhialic ë buk puɔ̈th miɛt. Nhialic, paa yen, yen ye thiëëc, yen ye yök. No, ë cï kan yök në mony de ku piɔ̈u yök, piɔ̈u ke tïŋ. Wo kɔc dït. No, mony cï yök kan tɔ̈u tïŋ ku jɔ ke la buth, bï Nhialic jɔ la buth kɔ̈th, ë rin. Lakin, apuɔ̈u wo röt, ë wo ya röt mɛc wei, tïŋ bï tïŋ wo cɔl raan bä. Ku cï mony cï yök kan tɔ̈u tïŋ ku wo röt bä de Yecu. Ku yen kënë ayeku nhiaar ya, kënë kɔc bï ke bï tɔ̈u në thïn de yekööl ya. Kɔc bï rɔt man nɔm në yekööl. Na kööl path, ya kööl cïn ke thiëëk, kööl path, ya kööl lënë thïn në yen wei. Man ë tɔ̈, ku kɔc bï tɔ̈u në wei ke, na cïn yen kööl ë kuɛɛr kanitha ke jam path. Bï man ë rɔt ë cɔl ë kaman ë cï kuany, bï kuany arëët kërë kë, kërë la cï rɛ̈ɛ̈r ë tɔ̈ ë kɔc thiëëk kënë. Ë yen akan, kuany ë maar ë cam, kan aguɔt ë maar. Ku na ye thïn alan yïn ke dhil ke ku jɔl ku looi ë ka, na de jam aguɔt ku na kun ku ne ku, bï rɔt ke ku. Bï yök kuɔth ë Kërtho ye ku luk ku luk. Ku kuɔth ë Nhialic ku week, ke ye kuɔth path, ke kɔc ye pan, yök ku week piny. Ku loi ku ke kuan ke, ke kuan ke culture, yök ku röt nyic. Ana ma kul wutɛi, ana ma kul wutɛi. Ku ana ma na nɔm, ana nɔm yïn thiëp. Na yök ku ana ma ke jam ke na ku na ne ka di ma ku na ne, ku na ne. Ku na ne pa ne sa ka ne mi ku. Ita jara ko ku jara la ku jara na. Wënë ŋa nya, ŋa nya këdï, ŋa nya ku nya këdï ma ku nya. Ni ku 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 ni. Na kën ni wën dɔ̈ɔ̈r ke yak ŋa ni ku ni ja yɔ̈k ku ran, ani këdï ma ku nya, ku nya ya nya ma këdï ma ni ŋa nya. Na ni ni ke ku dɔ̈ɔ̈r, asa ku ni ni ku lum ya ku ma ku ke da. Wani Yesu Kristo wun bï, Yesu Kristo bï kɛn wun. Bï kɛn wun, bï kɛn wun, Bible na jɔ kɔc tɛ̈ rëër wun kɔc kɛn wun. Okay. After that, man Ajuɔŋ aya ba bä guiir, cän man welcome. Cän kë man jɔt rɔt ë piny ë bï, ku bï bɛ la bä. Bäk kɔc ë la kɔc ke la man pïïr rin, ya nan pïïr bï ɣɔn ë cɔc duk ë la ë rum. Wun acɔl, wun acɔl, ke ka luk Këda ë dap ëbën, nyïïr kuɔ ë dap, ku röör kuɔ ë dap, ku diɛɛr kuɔ ë dap. Pakeer nɔm dhetem, ku diɛɛr ke ke dhetem. Promoter Manyɔŋ Mabiör Ajäŋ, di Mike Col Garaŋ Awan, tim thɔn de lɔ tueŋ, motor jur miten. Mayɔm ba rɔt bei wak cï riɛl ei. Mayɔm ba rɔt bei lɔr kuk diɛɛr. Mayɔm ba rɔt bei wak cï riɛl ei. Mayɔm ba rɔt bei lɔr kuk diɛɛr. Mayɔm ba rɔt bei wak cï riɛl ei. Mayɔm ba rɔt bei lɔr kuk diɛɛr. Anɔŋ acï wun ë dap ya ke wut tɔŋ dol anɔŋ ë ja tɔŋ aruɔn wun ë dap dol arïïr wëŋ dol anɔŋ dap dol arïïr wëŋ ka ya wëŋ ja liep atiɔp lɔr ka ye kɔc ke dïït. Mayɔm ba rɔt bei wak cï riɛl ei. Nyan dum la yambei, acan dum la yambei wa ye tiŋ diɛɛr ye luaar ɣɔn akɔ̈u. Ke yïn dï tiŋ ric, tiŋ awan alɔ jök. Lɔr kök adï ye aba dɔm, bï la yï acan dum la yambei. Nyan dum la yambei, acan dum la yambei wa ye tiŋ diɛɛr ye luaar ɣɔn akɔ̈u. Ke yïn dï tiŋ ric, tiŋ awan alɔ jök. Lɔr kök adï ye aba dɔm, bï la yï acan dum la yambei. Mayɔm ba rɔt bei wak cï riɛl ei. Mayɔm ba rɔt bei lɔr kuk diɛɛr. Mayɔm ba rɔt bei wak cï riɛl ei. Mayɔm ba rɔt bei lɔr kuk diɛɛr. Mayɔm ba rɔt bei wak cï riɛl ei. Mayɔm ba rɔt bei lɔr kuk diɛɛr. Anɔŋ acï wun ë dap ya ke wut tɔŋ dol anɔŋ ë ja tɔŋ aruɔn wun ë dap dol arïïr wëŋ dol anɔŋ dap dol arïïr wëŋ ka ya wëŋ ja liep atiɔp lɔr ka ye kɔc ke dïït. Mayɔm ba rɔt bei wak cï riɛl ei. Nyan dum la yambei, acan dum la yambei wa ye tiŋ diɛɛr ye luaar ɣɔn akɔ̈u. Ke yïn dï tiŋ ric, tiŋ awan alɔ jök. Lɔr kök adï ye aba dɔm, bï la yï acan dum la yambei. Nyan dum la yambei, acan dum la yambei wa ye tiŋ diɛɛr ye luaar ɣɔn akɔ̈u. Ke yïn dï tiŋ ric, tiŋ awan alɔ jök. Lɔr kök adï ye aba dɔm, bï la yï acan dum la yambei. Awundan acie wun Bol ë. Acïdan acie wun Bol ë. Awundan acie wun Bol ë. cïn piɔ̈u wek, alɛɛc cän bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Yïn plan, bɛ̈i koc, ku jɔ ya yïn, ku ya wɔ kɔc, wek wedhie wek mïth, wek ŋiɛc keek. Acän kë cɔl yïn ye kɔc yuɔɔt, cän bï lɛɛr ku lɛɛr ŋic wek kuc mɛɛn. Wek cak muɔ̈ɔ̈th. Raan bï bï kuɔn, ee kë cï bï wok wok kuɔn, ee kë cɔl ŋɔɔr lɔɔr. Aca thök jam, kanitha buk wek, cän agokï cän. Acan ke yï bɛ̈ny wok kɔ̈u. Ke wo bï yök kuɔn. Ë kënë, ë rɛ̈t cï yïn wek. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wek, yen cï wek bɛ̈n, na ku, ee kë thiëëk ya rït në wek. Can bä ke ya rït jam ya, ee ya, ku bï rït yïn kɔc bï wek, wek wek bï kɔc, Aye Nhialic aye dhil pïïr wook. Cï man cï wek bɛ̈n ëmën, yak dhïc ayak ŋuan, wo bï ke bɛ̈i cuɔ̈n ëmën, ku ke wën Nhialic akɔc ku cök, acän kë rɛm ɛn dhil pïïr bä gër mɛn de pɛ̈l looi. Ee kënë acuk rɔt në wek, wek kɔc ke Nhialic. Lɔ̈ŋda abuk guur wek, ku wek, wek buk wek amɔ̈t jam, ku röt thii abï döŋ. Jam ya bï kɔc tɛ̈n rin, ku buk wɔ bï jɔŋ la jik. So, jam acï bï dït, na ye këdï ya kɔɔr bï jɔ thok thok wɔ. Bï kɔc pol, bï jɔl pol piny ë cuɔl. Amen. Producer Mike, Juba Yaya, Queen Ɣer, ɛn kën Nhial Anyuc Lek, wën ë Caudit, Nhial Makuɛr Rial, Awar Maŋɛɛr, ɛn kë Thɔn Wudut, TI Promotion, Promoter Gabi, DJ Dot, the whole mix master. Diɔ̈ɔ̈r ë kuïn cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma buur, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awar ajɔ dhëŋ në kuïn ɣer. Kuïn cï thiëëc kuïn ɣer ë bum nyiëër, kuïn ë man flower, ku ya nhiɛɛr Junub ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuïn ë cïr ka deŋ. Ɣer aya duc në wɔ kuïn ë diɔ̈ɔ̈r ë duŋda. Kuïn cï thiëëc kuïn ɣer ë bum nyiëër, kuïn ë man flower, ku ya nhiɛɛr Junub ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuïn ë cïr ka dam. Ku acïn diɔ̈ɔ̈r dɛ̈ŋ ye wuɔ̈c dhuëëŋ, ë cie diɔ̈ɔ̈r ë duken, diɔ̈ɔ̈r ë kuën ɣer, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn mɛɛc nyan ë wɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn mɛɛc atɛ̈n ë lek, ku ya mɛɛc löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë cïr ka dam, acï dhuëëŋ tiaam, diɔ̈ɔ̈r arëk yiic, diɔ̈ɔ̈r ë kuël yiic, anyuɔɔth dhuëëŋ dït thɛɛr, jiëëŋ ë kuën ɣer warum. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn mɛɛc nyan ë wɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn mɛɛc atɛ̈n ë lek, ku ya mɛɛc löŋ, ku ciɛl lɔ woi, kuën bäny, kuën man ma buur, ke man nyan thii, ku man ma yen. Kuën la jaŋ jaŋ aye tïŋ cï man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye tïŋ na kuën bäny, kuën man aduŋ akuën ë deŋ gur akal. Kuën la jaŋ jaŋ aye tïŋ cï man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye tïŋ na kodic. Ku ye kuën bäny, kuën Mary, ayom nyan Mathiëŋ Jɔlith. Kuën la jaŋ jaŋ aye tïŋ cï man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye tïŋ na kodic. Ë kuën yen diɔ̈ɔ̈r bɛ̈i duɔ̈ɔ̈r dɔ̈k ë tïŋ ë diɔ̈ɔ̈r duŋdɛn cï rɔt piŋ ë cï lɔc ayam de kuc, kuën ye rɔt gɔ̈ɔ̈r ë tïŋ duɔ̈n nïm, kuc kaŋ luɛth ë jɔ piath ë daai, kuën ye nyal mek tï jɔ diɔ̈ɔ̈r dhïn, Nhialic awɔ ca thiaak du, ku ba ya la de kuën ɣer. Tɛ̈ ma kɔc ke diäk ku cïk lueel, ku lueel an, yen anɔŋ dït kɔɔr ku nɔŋ yïn kakɛ. Loi ba thou dït thou dït. Ë lɔŋ dït cam mïth yïn kënë acie gup ya. Na cɔk kɔc ke diäk kɛn waar kënë. So yen an bï lɔ tueŋ. Camera yïn tek yïn, camera. Nɔŋ wɛ̈t cɔk thiäŋ wun lueel wën, ke kan, ba kan lueel ku ba ket. Nɔŋ kuur kï wok cɔl wään, pane cɔl Juba. Ku ye kɔc ke thiëër, panɛn ke thiëër. Ku jɔ Archbishop, so kënë, acïn diɛt kɔ̈k acïn bɛ̈n abɛ̈i nhial, ku kɔc aya tïŋ ke cï ke jäl ke abun ë kaar ba lɛ̈k ke man ë kɔc aa thiɔ̈k kënë ke ku cï ke looi ku cïn wo tɔ̈ wun ke tök kanitha tɛ̈n. Ke yen man na cï ke man ajäl, ke yen abï këdäŋ ba looi. Abï dït ba cä tɛ̈ɛ̈u ayen. MC man. Ku jɔk yiëëny man ë cɔl tiɛɛl wën ë thok. Kɔc ë cɔl tiɛɛl dhïn, aye kɔc yɔ̈ɔ̈k wek ŋak röt. Nhialic ke yï nɔ̈k raan, ku be yïn kony raan. Nhialic bɛ̈n wok kony, wok cïn jɔŋ rac ke liääp. Tiɛɛl acïn bï kony, na jɔŋ raan, na jak ë ric cï raan. Yïn dït tɔ̈u kɔc cïn kɔɔr, jɔk aye com nɔm raan. Jɔk acï cɔm kɔɔr ɣaat, ku bä kɔɔr atala bä muany yiëë. Jɔk aye cɔm nɔm tɛ̈r miɛt, ke yen yïn thiëëk nyan raan cï ruääi kekë yïn. Bäk tök looi, ku bäk röt kɔ̈ɔ̈c, bäk ya luui ke leer wo tueŋ. Nhialic bɛ̈n wok kony, wok cïn jɔŋ rac ke liääp. Ka kuɔn ke ka cak mat yic. Ka kun a cak mat baŋ tök. Pan Deŋ a cï käŋ mat yic. Manyaŋ nɔ̈k ë lon dhïït ë Pan Deŋ a thoi. Döŋ ë yï wun Galuak Manyɔk. Döŋ ë wun Mabil na cam thɔn guɔ̈t athim aye wan. Thɔn ë wun aŋeny lok. Thɔn a kueŋ ë dut ë ca rial piny riɔ̈ŋ. Pan Deŋ a thoi wek kɔc nïn lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciën. Acie ɣɔɔc ë raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr maŋ wut. Dïkëri raan ka ya ŋiɛc gɔ̈ɔ̈r ë galam. Ke puɔth akan Pan Deŋ a thoi wek kɔc nïn lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciën. Acie ɣɔɔc ë raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr maŋ wut. Dïkëri raan ka ya ŋiɛc gɔ̈ɔ̈r ë galam. Ke puɔth akan Pan Deŋ a thoi wek kɔc nïn lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciën. Acie ɣɔɔc ë raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr maŋ wut. Dïkëri raan ka ya ŋiɛc gɔ̈ɔ̈r ë galam. Ke puɔth akan Pan Deŋ a thoi wek kɔc nïn lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciën. Acie ɣɔɔc ë raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr. Manyaŋ thɔn a kueŋ ë dut acï ciɛl cak kuɔl acï ciɛl athiel ka cï raan yɛn gam acï thiëp. Manyaŋ thɔn man Deŋ a yɔn acï ciɛl ciɛl athiel ka cï raan yɛn gam acï thiëp. Manyaŋ thɔn a kueŋ ë dut acï ciɛl thɔn ë can. Ca kueŋ ciɛl mïth aɣeer acï raan ke gam acï thiëp. Manyaŋ thɔn kueŋ ë tiɔm kuɔl ka cï ciɛl thɔn ë can. Acï ciɛl mïth aɣeer acï raan ke gam acï thiëp. Ke puɔth akan Pan Deŋ a thoi wek kɔc nïn lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciën. Acie ɣɔɔc ë raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr maŋ wut. Dïkëri raan ka ya ŋiɛc gɔ̈ɔ̈r ë galam. Ke puɔth akan Pan Deŋ a thoi wek kɔc nïn lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciën. Acie ɣɔɔc ë raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr maŋ wut. Dïkëri raan ka ya ŋiɛc gɔ̈ɔ̈r ë galam. Ke puɔth akan Pan Deŋ a thoi wek kɔc nïn lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciën. Acie ɣɔɔc ë raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr. Ka kuɔn ke ka cak mat yic. Dïkëri baai ke dïïr raan. Ka kun a cak mat baŋ tök. Dïkëri baai ke dïïr raan. Pan Deŋ a cï käŋ mat yic. Dïkëri baai ke dïïr raan. Manyaŋ nɔ̈k ë lon dhïït ë Pan Deŋ a thoi. Döŋ ë yï wun Galuak Manyɔk. Döŋ ë wun Mabil na cam thɔn guɔ̈t athim aye wan. Thɔn ë wun aŋeny lok. Thɔn a kueŋ ë dut ë ca rial piny riɔ̈ŋ. Pan Deŋ a thoi wek kɔc nïn lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciën. Acie ɣɔɔc ë raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr. man wut. Dikëri raan ka ye ŋic gɔ̈ɔ̈r ë galam. Ke puɔth akan pan ë Deŋ Athoi wek kɔc dït lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciëën. Acie ɣɔɔc raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr ye man wut. Dikëri raan ka ye ŋic gɔ̈ɔ̈r ë galam. Ke puɔth akan pan ë Deŋ Athoi wek kɔc dït lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciëën. Acie ɣɔɔc raan cïn ɣɔ̈k ke ka ye dïïr ye man wut. Dikëri raan ka ye ŋic gɔ̈ɔ̈r ë galam. Ke puɔth akan pan ë Deŋ Athoi wek kɔc dït lök lɔɔr ku thɔn ë ku muɔɔr ciëën. Acäŋ bï ja wɛ̈r acäŋ yiëc wun ayak piŋ we baai, yo wil kɔn ë tiɛŋ, këriëëc abɛ̈n ë tuɔl wɛ̈t, wo kuɔc cieŋ wɛ̈t, ku bɔ̈ŋ ye cieŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aa ciɛɛn la yök wɛ̈t ë cïn ë kuɔc lueel. Acäŋ bï ja wɛ̈r acäŋ yiëc wun ayak piŋ we baai, yo wil kɔn ë tiɛŋ, këriëëc abɛ̈n ë tuɔl wɛ̈t, wo kuɔc cieŋ wɛ̈t, ku bɔ̈ŋ ye cieŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aa ciɛɛn la yök wɛ̈t ë cïn ë kuɔc lueel. Jur akuc amuɔl awën cäŋ thuur, akuc baai, aŋic amuɔl awën cï rek adït, ku acï keu cath ë cin, rek aa yek ŋuɛ̈ny muɔɔr, akuc amuɔl awën cï keu yiëc wël, man yen wuriir, ku rou nɔ̈k acin ke, jur akuc amuɔl awën cäŋ thuur. Akuc baai, aŋic amuɔl awën cï rek adït, ku acï keu cath ë cin, kek aa yek ŋuɛ̈ny muɔɔr, akuc amuɔl wën cï keu yiëc wël, man yen wuriir, ku rou nɔ̈k acin ke. Acäŋ bï ja wɛ̈r acäŋ yiëc wun ayak piŋ we baai, yo wil kɔn ë tiɛŋ, këriëëc abɛ̈n ë tuɔl wɛ̈t, wo kuɔc cieŋ wɛ̈t, ku bɔ̈ŋ ye cieŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aa ciɛɛn la yök wɛ̈t ë cïn ë kuɔc lueel. Acäŋ bï ja wɛ̈r acäŋ yiëc wun ayak piŋ we baai, yo wil kɔn ë tiɛŋ, këriëëc abɛ̈n ë tuɔl wɛ̈t, wo kuɔc cieŋ wɛ̈t, ku bɔ̈ŋ ye cieŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aa ciɛɛn la yök wɛ̈t ë cïn ë kuɔc lueel. Jur akuc amuɔl awën cäŋ thuur, akuc baai. Ke na cuk juëc, anɔŋ raan ë liu wën ku lueel raan very important arëët adɛ̈, ku ya cï jiɛl ke ken jam. So, dɛ gup bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈t athiɛɛi, abuk piŋ, jɔ man bɛ̈n dhiëë bɛ̈n, buk kak them, ku buk jam. So, ake kɔc ke diäk cï döŋ na nɔŋ raan dɛ̈ lɔ lɔl, ku dam ka kɔ̈k. So, anɔŋ määth ë liu wën, määth wun Yar, acïn rin ke bɛ̈i, cɔl Yar Dau, Yar Dau ku tɔ̈u, yï lëu ba bɛ̈n, ku wɛ̈tdu bɛ̈n dhiɛɛt ë ner piɔ̈u yic. So, yï cuk. cak ke leec, ku we cak ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc cï bɛ̈n ëtënë. Malec cuku gääu wo diäär dït ke Palual. Piny ë piny riɛl ku jam atɔ̈. Raan kääc ëtënë, ee tiɛɛŋ ŋɔɔcdiɛ̈. Ku an cï piɔ̈u miɛt ca bɛ̈n birthday yic, aya ca kääc wenïïm alip kerou. Kɛn nyan Nyarweŋ, kuɛn tiŋ Nyarweŋ. So, cï raan ë bï gäi, yöŋ ya ca kääc ëtënë, ku ke kërë ɣam. Wala pan ë diö. An mɛn nyan ɣam. Ala wal te jal mɛn nyan. So, kë pan luel. Saudi bï bɛ̈n. Athiɛɛi da ko Nyarweŋ. Anɔŋ raan bï rɔ̈k bï dhiëëth, ka ja kuc ë tëën ɛn. So, man ya, lëu bï jɔ bɛ̈n dhaman. So, ba wɛ̈tdu bɛ̈n juak. Man Yar Bayak. Daŋkïnit, ku luɔi ai bï der thiëër run, ŋäc cïn diëër. Cïn aŋäc dɔ̈ɔ̈r. Ha? Ana pita pita, ana pita pita. Na ja bɛ bɛ̈n këdiɛ̈n ë ba rin cï kɔn ë ca jam ë man anë, cɔl man anë, ya cï kɔn anë, yïn ba röt. Okay, acïn kë dït ba lueel raan ba kɔn lec tueŋ, ë wun ya ba kuc. Ku rin ke ya ba kuc amiäk ke ya, ë mamada, ku ye ku wok kony. Ë ba ye man, a rin ke man wok kony. Na cïn rin loi kööl cï wën ba der ke ya miɛt piɔ̈u nɔm. Ku wun ya raan adï adï. Kënë ya ba loi ku ba kɔc kuan ku ba loi. Ana nɔm mïth ke man tɔ̈ tënë. Ake kɔc cï rɛ̈ɛ̈r an cïn kar ba loi ku ba ke ya cïn. Abï röt jɔ ba ke tïŋ. Man ya kï röt kuɔth. Nyan kööl aruɔ̈k acï bɛ̈n baby shower. Ku bɔ̈ ku lɛ̈k ku nyan adhil apiɛth. Abuk bɛ bɛ̈n paanden. Acï dhil apiɛth. Awɔ cï bɛ̈n ë köölë. Abï nyin awɛl ëdë. Birthday de, abï wɔ bɛ thiaan, an bɛ thiaan ku paan ë Acol ke diɛt wïc. Ɛn kënë ke, bä cuk bɛ ku bɛ̈n baby shower. Ku bɛ ku bɛ̈n birthday ku bɛ ku cuur. So athiɛɛi, athiɛɛi. Wɔ bä nɛn ke duk wedhie, ke duk piɔ̈u miɛt ca ca röm ke duk wei. Because acïn kë bän a dɔc yök piny ke duk wei. Nïn kë ke diäk ka lui thilei diɛɛr ke kɔc ke diäk. Din wëŋ aye din gäi koor, acïn yic awär acïn bï. Din number 2, ku ee din cï luui riɛmic. Au, camera acïn mushkila tëde. Kën man wään jɔ nyal ë la gal jɔ looi ya. Ku jɛn pal ë ya, ke diɔ̈ɔ̈r akut yic wala ni ya. Ya ba jal acuk gal adum ke ye ba raan kuc. Cï Nhialic ë bɛ̈i ba. Ye bär tïŋ. Din number 3 aye wään thii aye din wiɛɛu. Din ye luel an, cï kɔc cï maan aba raan wël thou, ku ja döŋ ba lïï pïïr, ba lïï looi piny dït. Na wo maar röt ëdï cuk bɛ̈n, ë duk kën ku bɛ̈n. Yïn ca muɔ̈th alip ke diäk, ë nyin ë din ë diäär ke duk. Ku din ë flower, kan kënë nya, kan man nya. Kan ani mar alip ke rou. Ku we ke we pa nɛn ke duk tuɔɔk tɛ̈n, we cak mat yic alip ke 10. Ɛn cï bï jam arëët, Nhialic ke lueel. Okay, an cï bï la nyuc wën an, ë din ya cï kec ë din ë mɛnh thiin pan ba ya, them ë jɛn ke wën go jël athia dɔ ba ka yede. Ku wec atïŋ ber ba rɛn. Këdë, bï cie cɔl luɔi la tueŋ. Athia Nhialic tu. So, tiam wai di jal tu thok alip jɔlë. Ya, gam tɛ̈ wä ya, pan ma ca luel ku luel, yen ke cɔl jal, aye kë yïn aye gom. So, ma lec në man Aluɛl, yen ë tïŋ bɛ̈ny, yen ë bɛ̈ny diäär ke duk. So, ku ca guɔ bï la jɔt ë nyin. Wɔ ke ya döŋ wɔ flag gäär, wɔ nyïïr piɛth arëët. Ku jɔ ku la döŋ. So, wɔ de nyïïr ke flower girl acï bɛ̈n, nyin flower girl, aba yen Pagala Rali. So, ë tik ë pan Bor. Aŋiɛc Bor Nhialic nyin. Ënë bï lueel, ënë wek dït bï lueel play. Bana wek call. Hey, bro. Can play the song, man, we can play. Producer Mike, Juba ya, Queen Ɣer, ɛn kën Nhial Anyuc Lek, wën Caudit, Nhial Makuɛr Rial, Awar Maŋɛɛr, ɛn kë Thɔn Wudut, TI Promotion, Promoter Gabi, DJ Dot, the whole mix master. Diɔ̈ɔ̈r ë kuïn cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma buut, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awar ajɔ dhëŋ në kuïn ɣer. Kuïn cï thiëëc kuïn ë bum nyiëër, kuïn ë man flower, ku ya ŋɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuïn cï ri ka döŋ. Ɣer aya duc në wɔ kuïn diɔ̈ɔ̈r ë duŋda. Kuïn cï thiëëc kuïn ë bum nyiëër, kuïn ë man flower, ku ya ŋɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuïn cï ri ka döŋ. Wa cïn diɔ̈ɔ̈r dɛ̈ŋ ë wuɔc dhuëëŋ, ë cie diɔ̈ɔ̈r ë duken, diɔ̈ɔ̈r ë kuën ɣer, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn me nyan ë wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn me ya tɛ̈n ë lek, ku ya me löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë cïr ka dääp acï dhuëëŋ tiaam, diɔ̈ɔ̈r arëk, diɔ̈ɔ̈r ë kuël yic anyuɔɔth dhuëëŋ dït thɛɛr, jiëëŋ ë kuën ɣer warum. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn me nyan ë wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn me ya tɛ̈n ë lek, ku ya me löŋ, ku ciɛl ë wuɔi. Kuën bäny, kuën man ma buur, ke man nyan thii, ku man ma yen. Kuën la jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dït na kuën bäny, kuën man aduŋ akuën ë deŋ gur akal. Kuën la jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man ma ya kun diɔ̈ɔ̈r Duken kuën ɣer, ku ye dïn akööldï, ku ye kuën bäny kuën Mary, ayom nyan Mathiëŋ jɔl Alith. Ku ye la jaŋ ja ye dïn mɔ̈r, ku ya kun diɔ̈ɔ̈r Duken kuën ɣer, ku ye dïn akööldï. Mrembo. Huyu. Msichana. Ama kuja. Kazi ngumu. Amen. Ŋa këdɛ̈r? Tauro. Kini, kini. Yɔŋ yïn amuɔc yuel wek. Kitu, cä dïr ya kuc. Raan lui pesa record man. Ee yen apiɛth bï yak tïŋ tïŋ ë mɛnh yen ke mɛnh ë nyin ke flower jɔ cɔl bï ke röt. Cï man awär cï dït bɛ̈n yen cɔk ë jɔ piny ku. Ë raan tɔ̈u maktabi. Bï flower jɔ la cï dït ba tɛ̈n nyan da dor apiny ku. Tiɛɛl Nhialic pïïr. Tiɛɛl Nhialic pïïr. Yuku Nhialic gam. Tiɛɛl Nhialic pïïr. Fuata mtu. Yo, biara wa ndunga. Toka sauti aje. So, kën athiak, athiak, kë thööc. An tiŋ athööc, Baidït, aye Bor, kën athiak. So, acïn kë dït ke lueel, acï Nhialic, cï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th, acï wun tök, ku cï cï, wo ke piɔ̈ɔ̈th arëët, ku wo cï kë. Kën cï nyan käida, kën ë wan yen. Kɔn lëu ë cawa de. Ë mana, an piɛth jök, mɛn thian ë kë 3 weeks. An cï bɔ̈ bɛ̈n. Kɔn lëu ë cawa de, mana, an piɛth jök. Panen kuɔn këduk wecä ke muɔ̈th. Në raan dït ke Gai Koth. Wecä ke muɔ̈th. Raan dït ke röt thïn atɔ̈ në këric. Raan dït ku tuɔi gɔl ke kɔc ku ke raan ku raan dït. So, kënë nyan kë man nyan kë cɔl Yär cï gɔl 1 year. Abɛ̈n në samai de bï a looi, samai de bï a looi, bï jɔ. Ku jam yom ya kam la wei. Bï nyan ya looi. Raan cɔl Yär, raan tëde. Ke lɔ ke raan bï, raan cï lɔ ke në yen. Acïn man, kɔc juëc yen ya yen. Kɔc juëc yen man acï ke ŋic, because of pain. Raan cï raan bï. So, cïn cïn ke kɔɔr, ke ba ya ne ma, ba ya ne kɔc ruɔi ke yïn, ku jiëë raan ke ya cï ke cïn raan acï ŋic. Ku cïn cïn raan, ku pï nyanda yen ya, acïn kɔc ya, the same. Cïn ya yen. So, we kɔc cï bɛ̈n wedhie, ke yïn ya pï, Nya Flower, we cä ke muɔ̈th, ë la bï cï. Am kuɔ̈c ë tënë. wo nyïïr ke Duk-Plaga, wo cï ke thiaak piny thok ëbën, ku wo de mïth ke nyïïr, so mïth ke nyïïr acuk ke luɔi welcome. Wo de mïth ke nyïïr Tui, wo de mïth ke nyïïr Ŋɔɔk, wo de mïth ke nyïïr Barkadhal, ku atɔ̈u tënë. So we cï ke lec ëbɛ̈n cï we ke bɛ̈n, we cï ke muɔ̈th rin ka kööt cï we cï ke bɛ̈n bï nyïïr bä tïŋ. Cïn biɛt de tɔ̈u wek ala bï ya riɛny tën. An ë cɔl Amon Majök. I think ndio lens yake. Payam dït lɔ ni. An cï na tiaak Ajuk. Liau. Wek kɔc kuɔth cï jiɛɛm ë köölë yen, kɔc cɔɔl, kɔc ke tïŋ, kɔc ke tïŋ ɣɔn thiëëc yen kɛn. Ku kɔc kääc ëtënë wodhie, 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 wodhie. Wek nyïïr ke Tui, nyïïr cï rɔt ya pɛ̈k. Ku kɔc kääc ëtënë, acuku yïn athiɛɛida, ke ye mɛnh nyan käida. Ee mɛnh nyan ë Tui, mɛnh nyan cï rɔt rial bei. So yäär aya lueel yïn bï tik cï man lɛn kun, ka yïn yäär rial bei, ke ya tïŋ ë guɔ. Acuku dɔm cin wël kööl den, acuku bless ku nyïïr ke Tui, alip ke rou. Nhialic kën yïn mɛnh nyan käida. Happy birthday. And enjoy the birthday of Yar. Ee thoŋ acie thïn kɔɔr bï lueel kënë. So, bï duk kënë bï tääu. Dït kaman kɔɔr wën cï bɛ̈n acï lëu bï ke jɔ tɛɛr wei. Yen state atɔ̈. Yen tɛ̈n ë thuk luel puɔ̈u. Mapuɔr jiɛth ke we, ë dhieŋ ë ku lɔ anyal nyaŋ ke yɔr athiɛn akei, DJ rɔŋ ajaŋ kam ë jaŋ lor nɔm, piny la yal ya. Classic Production. Lek story ŋöm diäk, guaŋ wï athɔŋ ke yïn, ë piny nɔm agëër. Nyɛc yen bɔ̈ rin ë mathɛ, ë rin ë wä pïïr rin ë baai ëbɛ̈n. Ë bäk tïŋ tɔŋ kɔ̈k ŋaarɔl ë ka cuɔl, pan mɛc duɛ̈n diöl mɛc cuɔl dït wën ë mac ciɛth, ke ye thɔn buk baai. Nyɛc yen bɔ̈ rin ë mathɛ, ë rin ë wä pïïr rin ë baai ëbɛ̈n. Ë bäk tïŋ agar madɔŋ, pan mɛc ajak marial. Nyɛc yen ku luɔi piɛth. Nyɛc yen bɔ̈ rin ë mathɛ, ë rin ë wä pïïr rin ë baai ëbɛ̈n. Ë bäk tïŋ Yerul aduŋ diäk, pan mɛc dak rin de tueny ë mabiör dïŋ ke ye bɛ̈ny ë youth. Nyɛc yen bɔ̈ rin ë mathɛ, ë rin ë wä pïïr rin ë baai ëbɛ̈n. Ë mabur bol mɔk ë culture nhial baai, pan nhiam yï cök mabur. Mɔk ë culture nhial baai, pan nhiam jɔ nyam mabur akut ë nyan wël jur abï raan abɛ̈n puɔ̈u miɛt ë jam de akim ama yek nyathiŋ kuan nɔm puɔ̈u raan abɛ̈n ë raan de pan ya yɛn ma yɔm arɛc mal guai yɛn ë ma dol ë pan cï piŋ cï dope. Nyan abun madin man ma guai nyan ë ma cɔɔt in ë gul Yerul. Tïŋ ëmɛn puɔ̈r ë ciɛm pa wany man thɔn atɔ̈ cï bɛ̈ny ë dil man ma guai. Kuc jɛn ba ma kïr honorable. Ba cak ë dhuɔ̈r man ma guai luɔiduɔn ka puɔth. Raan ë Lake State man yen ë raan ë guɔ̈m nɔm ye ye jun ë tïŋ kɔ̈u. Raan ë wä man abuk a rɛ̈n ë jiëk ë cï mi ni ɣɔ̈k dït ë pɛ̈i cï nyan a jɛl Marial ma kur ë duɔ̈ɔ̈r. Thïn ë rin ë rin ku yen nyan ë wun ë Jackson Dino. Ku ka lɔ bï bï puɔ̈u duɔ̈ɔ̈r nhial bï piŋ baai pan ë Junub. Raan ë Lake State man yen ë raan ë guɔ̈m nɔm ye ye jun ë tïŋ Kana pana nhiam wok arït, apana dan kuac bɛ̈n bɛ̈i, Mapuɔr Jiɛɛr, apana dan kuac bɛ̈n, ku cï rin Lake State acï bɛ̈i nhial arït. Ari aluel an nyan akun madit man Makuei, nyan ma cɔɔt yïn ë gɔl yämu. Mapuɔr Jiɛɛr, yïn cï jäl ke 5000. Producer Mike, juba ya, Kuin Ɣer, ɛn kën Nhial Anyuc Lek, Wun Caudit, Nhial Makuɛr Rial, Awar Maŋɛɛr, ɛn kë Thɔn Wudut, TI Promotion, Promoter Gabi, DJ Dot, the whole mix master. Diɔ̈ɔ̈r ë kuïn cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma buut, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awar ajɔ dhëŋ në kuïn ɣer. Kuïn cï thiëëc kuïn ɣer ë bum nhiëër, kuïn ë man flower, ku ya nhiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuïn ë cïr ka döŋ. Ɣer aya duc në wɔ kuïn ë diɔ̈ɔ̈r ë duŋda. Kuïn cï thiëëc kuïn ɣer ë bum nhiëër, kuïn ë man flower, ku ya nhiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuïn ë cïr ka döŋ. Ku acïn diɔ̈ɔ̈r dɛ̈ŋ ë wuɔc dhuëëŋ, ë cie diɔ̈ɔ̈r ë duken, diɔ̈ɔ̈r ë kuën ɣer, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn me nyan wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn me ya tɛ̈n lek, ku ya ŋɛi löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë löŋ, diɔ̈ɔ̈r ë cïr ka dam, acï dhuëëŋ diam, diɔ̈ɔ̈r arëk, diɔ̈ɔ̈r ë kuël yic, anyuɔɔth dhuëëŋ dït thɛɛr, jiëëŋ ë kuën ɣer warum. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn me nyan wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn me ya tɛ̈n lek, ku ya ŋɛi löŋ, ku ciɛl looi. Kuën bäny, kuën man ma buur, ke man nyan thii, ku man ma yen. Kuën la jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn a kuën bäny, kuën man aduŋ a kuën ë deŋ gur akal. Kuën la jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn a kodi. Ku ye kuën bäny, kuën Meri, ayom nyan Mathiëŋ Jɔlith. Kuën la jaŋ jaŋ ya tïŋ cï man ma rial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, ku ye dïn a kodi. Ë kuën yen diɔ̈ɔ̈r bɛ̈i duɔ̈ɔ̈r dɔ̈k tïŋ ë diɔ̈ɔ̈r duŋdɛn, cï rɔt piŋ ë cï lɔc ayam de kuc, kuën yen agɔ̈ɔ̈r ë tim guɔ nïm, kuc kaŋ luɛth ajɔ piath ë daai, kuën yen nyal mek dï jɔ diɔ̈ɔ̈r dhïn, Nhialic awäc ca thiaakdu, ku ba ya laat ë kuën ɣer. Diɔ̈ɔ̈r ë kuën cï malaika, diɔ̈ɔ̈r ë duŋ ë cuɛi ma biäth ke deŋ ma buut, diɔ̈ɔ̈r dït ë duŋ awar ajɔ dhëŋ në kuën ɣer. Kuën cï thiëëc kuën ɣer ë bum nhiëër, kuën ë man flower, ku ya nhiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuën ë cïr ka dam. Ɣer aya duc në wɔ kuën ë diɔ̈ɔ̈r ë duŋda. Kuën cï thiëëc kuën ɣer ë bum nhiëër, kuën ë man flower, ku ya nhiɛɛr Junub, ku ya gɔ̈ɔ̈r ë dola nɔm, kuën ë cïr ka dam. Ku acïn diɔ̈ɔ̈r dɛ̈ŋ ë wuɔc dhuëëŋ, ë cie diɔ̈ɔ̈r ë duken, diɔ̈ɔ̈r ë kuën ɣer. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akur alath, ku ya ye tïŋ cï silva, ku ya riëu riëu, ku nɔn me nyan wuɔɔr ma cam riɛl, ku dït ɣɔn me ya tɛ̈n lek, ku ya me acï dhuëëŋ tiaam diɔ̈ɔ̈r arëk, diɔ̈ɔ̈r kuël yic anyuɔɔth dhuëëŋ dït thɛɛr, Jiëëŋ ë kuën ɣer warum. Diɔ̈ɔ̈r ë duŋ akut alath, ku ya ye tïŋ cï silver, ku ya riëu riëu. Kuën ɣɔn mɛɛny nyan wäär ma cam riɛl, kuën dït ɣɔn mɛɛny adan ë lek, ku ya mɛɛny löŋ, kuën cie lɔ wai, kuën bäny, kuën man ma buur ke man nyan thii, ku man ma yen. Kuën la jaŋ jaŋ ye tïŋ yï man Marial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, kuën ye dïn a kuën bäny, kuën man aduŋ a kuën ë deŋ bur akal. Kuën la jaŋ jaŋ ye tïŋ yï man Marial, kuën diɔ̈ɔ̈r ë duken, kuën ɣer, kuën ye dïn a kudi, kuën bäny, kuën Mary, ayom nyan Mathiëŋ jɔl. La tueŋ baai akuny thukul në kë yï ke ku lup ke nhïïm abïk thukul gɔt. Ë tuk të ye yïn bɛ̈ny kï lɔr baai bä kɔc kuɔn dɔ̈ɔ̈r. Muɔnyjäŋ muɔt anïn kɛ̈r nɔ̈k dhaŋ cï kën kuec ku pan athuɔi ku bä kam ke rup gɔŋ arööl ke col jɔk. Ën kan kë looi rin tueny jana apil ku wën ba riaak gɛŋ atuɔ̈n man dït thuric la wel juaac. Sudanese kua luɔi kë cäär cïn pan aciɛŋ kɔŋ gerit ku cuëc amara ku cïn baai dhöl. Lën kɔc nyuɔɔc ke kuŋ bäk a lueel bäk lɛ̈k jam na looi lɛ̈k con ke kuŋ lueel. Ee luup en ban we luɔp ku ye ca yök tɔŋ ye nu bin të nyic yïn luui ke yïn lom. Ku bï yï nyuɔɔc ku ye raan kuc luɔi en le kuany. Yen diɛɛr wun atuŋ moor, ba riääk gɛŋ atuɛl, gɛŋ kon laŋ wun acol alɛɛt de tëtiël nyan apin cïn thok nhiam ke bɛ̈ny. Cïn de ŋuɛ̈ɛ̈n akut ke guɛn ade puɔ̈u yak töŋ liep, man gɛŋ ku man ba riääk nyï ŋɔŋ ajuɔŋ nyan ajuɔŋ akɔ̈l ka cuk tïŋ. Rel nhom nhial tëë nhiar ë guac ku nhiar jiɛɛk ku baŋ ma puɔ̈r, puɔ̈r nyi duɔ̈ɔ̈p ke ka dor ma nyaŋ gɔŋ ë rɛc. Ku tïŋ ka wan ë kut ca liap. Bän ciëëc biar muk thuul ya ke lööm jï kën a jak, a jak a keny nyi dun a mök, a jak din man yɛr jak mac thɔn. Tïŋ cït a nyic, a nyic nyan buɔɔr en pieth wundɛn a ɣok pa lual. Lual a jiɛc ku be wadït dhieth man ë lual ke yen nɔŋ lith. A nyic ma en a dhieth jar pa biel kuɛɛk ku wun pa yɔɔk a yɔɔk lel dim. A gup cï pan a kec tɔŋ liep anɛ ɣok adɛn wëŋ tuk cɔk piny riaak. Dhiën dhai ë nyic Nhialic wɛ̈ɛ̈tdan kuac, ë nian cath ɣalau pan lɔu ku panda ciëc. Ku kuac ŋeeny ku rɛn ye nyuɔɔth cie rɔt cam nhom de roor ŋac kuac kaŋ yök roor cam rɔt. Dït cuɔt cep ke ka col kueer en lok rac ë nian wek thiëëc. Ë liëëm mɔn ba riaak gɛŋ ma yɔt ku ma ŋau ma tuŋ lual dhultan jɔ kuac nyic rɛɛr. Yen diɛɛr wun atuŋ moor, ba riaak gɛŋ atuɔl, gɛŋ kon laŋ wun acol alɛɛt de tëtiël nyan apin cïn thok nhiam ke bɛ̈ny. Cïn de ŋuɛ̈ɛ̈n akut ke guɛn ade puɔ̈u yak töŋ liep, man gɛŋ ku man ba riaak nyï ŋɔŋ ajuɔŋ nyan ajuɔŋ akɔ̈l ka cuk tïŋ. Rel nhom nhial tëë nhiar ë guac ku nhiar jiɛɛk ku baŋ ma puɔ̈r, puɔ̈r nyi duɔ̈ɔ̈p ke ka dor ma nyaŋ gɔŋ ë rɛc. Ku tïŋ ka wan ë gup ca liap. Yɛc thiëëk ë kër gɔldɛn tiɛŋ tɔŋ wää ba riaak gɛŋ atuŋ bɔ̈ɔ̈r tiak acol acol dït alɛɛt de tëtiël ku dït cï guut kuɔc jɔŋ gɛ̈k ku diɛc aguën rɛc Susana en de man akuŋ lë wel juac Jeremia Turic en baak ma kɔn mɔ kuën ciëc. Ku jɔm deŋ wun ma car nhiɛɛr baai ke gam mac thɔn. Jak akec tïŋ an cath ɣɛn nhiam ku ca diɛɛr wel ke diaar në ror dhurum në bɛ̈i kɔ̈k yiic. Bɛ̈ny man dït deŋ ma kuur ba riaak wën wän ma piny da ca luɔɔc cï döŋ lon duan kë yen rɔt dhiɛn meth. Ë bï tɔ̈n në rien ku nhiëm ku looi kë ye wun looi ɣɔn thɛɛr cï thiëëk ë diaar ku cuɛɛr ë baai ë kën pa lual. Yen diɛɛr wun atuŋ moor, ba riaak gɛŋ atuɔl, gɛŋ kon laŋ wun acol alɛɛt de tëtiël nyan apin cïn thok nhiam ke bɛ̈ny. Tiŋ piɛth cï kë kɔɔr piɔ̈u nyan Muɔnyjäŋ ka yï leŋ, abaŋ piɛth nyan cï man wɛ̈ɛ̈t, wɛ̈t kɔ leŋ, wɛ̈t kɔ bul tuɛi. Ai nɔm man, Jaŋ Komodo, dhɔŋ cï mac, cï dhɔŋ cä muc, big boy ma piɔ̈ɔ̈c. Deŋ jɔŋ röt piny, kuɔn nyan bï ka rial piny. Jɔku lɔ de Mayen Awër Deŋ, jɔku lɔ de ruɔ yïn kut tiap. Bɛ̈i leŋ kany an, an tuc guɔ̈p tuɔp tuɔp, an lɔ de yï Mabiöör Apit, an lɔ de yï Garaŋ Madiŋdït, an lɔ de yï Athɛn Wai Rarap, an lɔ de yï Akɔn Maciëdën. Wai ye yï yo, lɔr yï ya liɛɛr nyan thïn ma. Nyan Mɔnyjäŋ wei thoŋ mɛnh panda, abaŋ ya, abaŋ jɔt nyan cï ka rial piny. Jɔt nyuc ku ku leŋ ni wodhe wodhe yo, jɔt nyuc ku ku leŋ jɔŋ röt piny, kuɔn nyan cï ka rial piny. Ya duɔ̈m yɔn nyan Mɔnyjäŋ wei thoŋ mɛnh panda, abaŋ ya, abaŋ jɔt nyan cï ka rial piny. Jɔt nyuc ku ku leŋ ni wodhe wodhe yo, jɔt nyuc ku ku leŋ jɔŋ röt piny, kuɔn nyan cï ka rial piny. Jɔku leŋ jɔu wale radaŋ Macuɔɔr dït, jɔku lɔ de Mabɛŋdït kueer Macuɔɔr. Bɛ̈i leŋ kany an, ɛn guɔ nyiu nyiu, ɛn guɔ nɛ̈i cï tïŋ pɛ̈i meth yök, ɛn guɔ nɛ̈i cï tïŋ pɛ̈i dït thou. Däŋ Jiëŋ acuk tiam, ku nyan thïn abï cuk jam le Nhialic Madhɔl, go cɔk gɔu Mabiöör dït, cɔk gɔu Ajäŋ, yɛn guɔ dhuëëŋ cï duɔ̈ɔ̈t Ajäŋ kuc, yɛn guɔ dhuëëŋ cï paan Ajäŋ kuc, ku lɔŋ leŋ aŋic looi, ɛn Ajäŋ Mabiöör.